Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf matematik dersi Doğal Sayılarla Zamanı Ölçme-2 testinin 3. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. Bir fabrikada her 40 dakikada bir çalan sil, 8 saatlik çalışma süresince kaç kez çalar? 8 saat çarpı 60 dakika eşittir 480 dakika. 480 dakika bölü 40 dakika eşittir 12. Her 40 dakikada bir zil çaldığına göre 8 saatlik çalışma süresinde 12 kere zil çalacaktır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkındaki 12 sayısıdır. Derslerinizde başarılar dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.